što oko sebe grade visoke kamene zidove bez kapija. Ljudi koji vole rušenja i lomljenja. Ljudi koji usamljeno ubijaju sve svoje ljudsko unutar tih ogromnih zidova bez penđera. U mrtvom mraku samouništenja. Merijem, mi ljudi nismo slijepi. Mi namjerno zatvaramo oči da ni slučajno ne vidimo svjetlost dana. Mi smo tako nedokučivi ljudi. Čak ne damo ni vidljivosti shvatanja da dokuči. O jesmo li mi ljudi ili šišmiši što bivaju u našem mrtvom mraku u kojem se krijemo? Jer mi smo Merijem, ljudi koji oko sebe grade visoke zidove bez kapija. Jer u nama Merijem, skriveni među tim ogromnim zidovima, ništa ljudsko, ništa ni nalik ljudskom, Merijem. Sami sebe ujedamo, sami potpaljujemo vatru kojoj već neprimjetno gorimo i dimom pokrivenih vrisaka nečujno nestajemo. Merijem, mi ne zaslužujemo tako lijepa imena. Merijem. U nama skrivenim iza tih ogromnih zidova ni trun života, samo beskrajna tama, jer mi smo ljudi što oko sebe grade visoke zidove bez penđera, prepreke za svaki postojeći nur, sem nura odabrana glasa. Mi se krijemo, u nama ništa ljudsko, krijemo se iza ogromnih zidova, krijemo od svijeta u hladnoći sjenke naših paranoja, Merijem. Krijemo se iziskujući sigurnost među strahovima u građevinama našeg samouništenja. Ne budi od nas, Merijem. A nađeš li se slučajno unutar ogromnih i čvrstih kamenih zidova, bježi. Ti nemoj odustajati, kao što smo mi ljudski robovi odustali. Zapitaj se, Merijem, šta je sloboda? A šta je ropstvo do sigurnost među zidovima što ih mi, ne ljudi, gradimo oko sebe da se zaštitimo od boli i ljubavi? A ako se slučajno nađeš među zidovima što ih izgradismo da ne bismo golom kožom bili izloženi riziku bola, da ne bismo ljubavni krajičkom zatvorena oka dotakli, da nas nježno ne pomiluje postojeći nur, da ne bi do nas mogla doprijeti iskra postojećeg nura, što ruke svoje na uši svoje prislanjamo da ne čujemo glas. Jedini nur, jedini spas, ti, Merijem, ako se ikad nađeš ovdje gdje ti nije mjesto, ti se predaj glasu i budi od spašenja.